Duma nga partet sentro, in fairness, dalang diti da duma. Nakita tayo met nga nagtatapaw diti adu nga basura apo. So in-encourage mi manen hanga nagkurang iti city government, hanga nagkurang iti barangay, iti mamalagip, pang-edukar, house to house. Nga madalat ta diti natangken ti ulo na imbes ko mga yan tinasayat nga pagbasuraan when segregate da at makolektar met amin nga barangay tayo iti sentro ket every twice a week nga makolektar iti basura. So no nga na segregate handa nga kolektarin ko na tayo ngem kas pinag meeting mi met kaditi garbage collectors tayo kolektarin da kasi kaadwanan na segregaten. So adda digiti natangken latat ulo na nga isu iti pakagwapuanan nga may sa kagapuanan na nga nalayos iti nga parte iti poblasyon. Kunakon namet nga isu amin kasi in fairness kadigi barangay captains talaga nga monitorin da ngem detoy lang talaga jayante uneg ngamin ket apay nga tano agdalus iti para dalus tayo yan ti street sweeper kada kwa makita da no kauten da diante kanal agdalat ta maala da. Ki barangay kanayon dagkalinisan nga madalat ta digiti na subeg na tangken iti ulo na nga barangay nga bumarangay nga tirabi mapandalat agdam. So kita inyo jay consequences apo han nga mailibak makita iti pictures, makita ti video nga nagtatapaw iti basura. So naigiget iti pinang maintainer tayo when no pinang manage tayo iti basura tayo apo tapnon hantay malayos. So again we encourage everyone to manage their waste properly, report digiti agibas basura kadigiti kang kanal, urepay kadigiti nakaluban nga kanaling ket mano kauten digiti agdaldalus tayo apo ket adalat ta digiti botelya dakkel met karod ti pakaiksana na diti botelya apo nga plastic bottles dakkel iti pa nakabarana kadigiti drainage system tayo. So we encourage you again apo, we are appealing nga digiti ket malako met apay nga digiti botelya apay ibeleng yu pa lang no isegregate yu suda ipanyo iti mesa nga madakkel met nga banag nga mailako digiti when no maipanyan ti material recovery facility tayo digiti sa sachet o digiti sa ala emet iti basurero tayo pa isu nga kitain tayo manin apo meeting tayo digiti barangays nga naglayos. So makita tayo to no manamdam madamat assessment tayo apo may naig ka dito so encourage da kay manin apo nga kita inyo dito basura yo i-manage yung nga nasayat isuda makolektar dito basura laket di masegregate ken no hanga masegregate apo han na makolektar hanyo kad nga iwarwarang iti kwata agmulta tay talaga apo iti nito agiwarang we will implement the anti-littering isu nga kitain tayo apo katulungan da kayo iti media iti residente tulungan tayo apo iti barangay officials sayo ken iti city government tapnon makita diti haan nga allowed when illegal dumping iti solid waste iti antikang kanal tayo apo. Damit ma'am hang kalinisan day isunan ma'am every Saturday napimpintas pa itata documented handa maibaga nga kwa talagang kalkalinisan Sabado Domingo ma'am han lang nga Biyernes. So replicated na strengthen pa yan. Adu tayo lang amin nga grugit tata. Sabadi iti panawin idi, sabali iti panawin tata. Mas adu iti businesses, mas adu iti balbalay, mas adu iti tao, adu iti lugan. Kitan tayo ngem strategize tayo apo ta. Sangwen tayo tayo kunan ni Apo Mayor, kitain tayo no digiti ways nga strategies tayo pa itap no maiwasan ni gitoy. Magjibeng nga creek paggapuan ka jay danumno pa ma'am tumalan jibeng nga creek ti amok akit agapupay lang yan ti surong kunada yan ti vintar agpababa data so makita amin apo madama iti pan na dalus na tatangem dalat ta dito ina isulat manen dalus sulat no makita man di jay na po isu nga napantay kini tatatay bigbigat katwate digiti dadto mga stakeholders madama iti manarimaan iti dalus da talaga lang nga nakapigpig sa iti tudo nagmalmalim iti tudo met pa iti kasto ngamin nga volume iti tudo idi kway so nga climate change pa dito apo iti rason na makita tayo ngem talaga nga dakkel a factor iti basura. So ag meeting tayo manin apo kaditi barangays nga affected no kasanuteng nga sulbaren i-strategize digiti solusyon tapno na nga maiwasan digiti apo.